Ӕрӕги Дигорон театры ног сезон байгом кодта Тохъайти Ӕхсари пьесӕ «Уосгортӕ». Спектакль Дигорон театри сценӕмӕ рахаста режиссер Джелити Казбек. Ирон драматурги пьесӕ зундгондӕй айдагъ Уӕрӕсей нӕ, фал ма Польшӕ, Чехословакия ӕма Болгарий дӕр ӕвдистонцӕ алли рӕстӕгути. Театрдзаути зӕрдӕмӕ хъӕбӕр фӕццудӕй игъӕлдзӕг ӕма рӕуӕг постановкӕ. Ачи зӕрнӕстудимӕ ӕрбахудтан Уосгорти режиссер Джелити Казбеги ӕма Дигорон драмон театри актерти Тохъайти Заурбеги ӕма Хадайти Зӕлини. Ӕгас нӕ цотӕ. Куд зонут, темӕ нуртӕккӕ фездагъдайтӕ премьерӕй, нӕ? Сахатирдӕги размӕ дӕр ма сценӕ балгъастайтӕ, нур ба ми айтӕ. Именно уӕлдай ӕхцӕуӕн арфӕ кӕнун ке рбацудайтӕ. Радзорайтӕ, куд рацудӕй премьерӕ, куд рауадӕй? Режиссери райдайджынӕн Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ, премьера уыди хорз, фӕлӕ йӕ бон уыди мӕ хуыздӕр уыдаид. Нӕ бон ма йыл уыди ноджыдӕр акусын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕдыдтыты куыст уыдис, мӕ хорз уыди мӕнмӕ гӕсгӕ премьера. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах не стӕм, ӕз нӕ дӕн мӕхӕдӕг тӕрхонгӕнӕг, фӕлӕ нӕ тӕрхонгӕнӕг у нӕ театрдзау, нӕ зритель. Уыдон хъӕуы, уыдонимӕ хъӕуы ныхас кӕнын уый фӕдыл. Фӕлӕ мӕхӕдӕг мӕнӕн мӕ зӕрдӕ Дӕ зӕрдӕ барухсӕй? О, мӕнӕн у ӕхсызгон артисты куыст. Сӕ сӕ Цӕбӕрц рӕстӕг бо багъудӕй, цӕмӕй театр сценӕмӕ рахӕссайтӕ? Дыууӕ мӕйы бӕрц куыстам, куыст рауади дыууӕ мӕйы. Берӕ актерты архайдта, на спектакле? Зӕгъӕн ис ма дыууӕ мӕйы къаддӕр дӕр ма, уымӕн ӕмӕ вӕййы афтӕ, ӕмӕ цыдӕр рӕстӕг рахауӕм репетициты процессӕй. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ йыл мӕй фӕкуыстам ӕдӕппӕтӕй иууылдӕр иумӕ. Ӕмӕ афтӕ рауадис, ӕмӕ фаг рӕстӕг нын нӕ уыдис, фӕлӕ уӕддӕр нӕ бон куыд уыдис уыцы рӕстӕгӕй спайда кӕнын, афтӕ дзы спайда кодтам ӕмӕ рауагътам кӕронбӕттӕны аивадон продукт афтӕ схондзыстӕм. Мӕ театрдзаутӕм се ппӕтмӕ дӕр ӕдзух фенхъӕлмӕ кӕсӕм цӕуы дыгурон театрмӕ. Раст зӕгъис, арӕхдӕр куы цӕуӕнот бӕргӕ хуарзидӕ. Махмӕ дӕр ес ӕскъуддзӕгтӕн режиссерти корӕгтӕн, цалинмӕ дзубанди кӕнӕд ма нин сӕ бавдесӕнтӕ. Цубур цубур дзурдӕй чи гъезуй радзорун спектакльбӕл Залина? Кӕд ӕнгъезуй зӕгъунот дигоронау дзордзӕнӕн ӕма спектакль ӕй колхози туххӕй. Ӕрӕги нӕ фиддӕлтӕ, нӕ нанатӕ, нӕ бабати рӕстӕгути мах ӕвӕдзи нӕбал ӕрӕргъавтан ечи рӕстӕгутӕ. Скъолай рӕстӕги ма ӕвӕдзи адтӕй, фал спектакль фулдӕр ӕй нӕ ӕригондӕр актертӕ ма актриситӕ гъазунцӕ. Ма спектакль мах чырыстӕги вардтан, е чырыстӕг Секъинати Илитӕ ма Валити Альберт дӕр ӕвардтонцӕ, клип истонцӕ. Ма нӕ казик рарвиста колхозбӕл сунӕй, ма нӕ казик рарвиста, цӕмӕй дан уа Байладарайта колхоз колхози куд адтӕй. Ма фӕццудан ӕмбурдти къуарӕй дӕр, ӕригонӕй, кадӕриддӕр адтӕй зӕронд актертӕй ма нӕхе ӕригӕнттӕй етӕ еугурӕй дӕр. Ма ести банхус кодта, ба гъарта колхозон цард? О, будуртӕ, сӕ ечи рӕстӕги идетӕ. Ӕз ӕй нӕ зудтон, ке ма ес махмӕ колхозтӕ, хумӕллӕги адтан ма си хъӕбӕр дзӕбӕх колхоз ма ес. Уой фӕсте нин рацӕгъгӕй берӕ ӕнцондӕр косӕн адтӕй. Ӕцӕгӕйдӕр ӕвӕджи уавӕртӕ ку фӕйнай, кудӕй че уӕд ӕнцондӕр фӕууй. Цӕттӕгӕнгӕй спектакль, мӕмӕ гӕсгӕ, тӕккӕ зиндӕр куст райронх унцӕ. Гъенур ӕвӕджи дууемӕй ке фӕккустайтӕ, уой ку рацудайтӕ сценӕмӕ, уодой феронхайтӕ, фал уӕдта зиндзийнӕдтӕ фӕууй. Ачи спектакль ӕвӕргӕй цӕхуӕн зиндзийнӕдтӕбӕл сцурӕвӕрайтӕ? Агъезуй мӕнӕн зӕгъун. Фиццагидӕр, ӕз мӕхуӕдӕг дигорон биччеу нӕ дӕн, фал дигорон театрмӕ ӕрбацудтӕн сӕрмагондӕй, цӕмӕй дигорон диалектбӕл ӕз дзорон, мӕ зӕрдӕмӕ е райсун, байуарзун, ма мӕнӕн кӕддӕриддӕр хеуочи гъуддаг фӕууй зиндӕр. Кӕдзосдӕр исдзорун дигоронау ма ибӕл косун, никкидӕр ма неци адтӕй уӕхӕн зундзийнӕдтӕ ма уӕддӕр рӕстӕг нӕ фӕууй, цӕйбӕрцӕ гъӕуй. Ма ачи спектакли ӕвӕрди процессбӕл адтӕй сӕрмагу сӕрӕй еу зундзийнадӕ рӕстӕг нин нӕ адтӕй. Мӕнкъӕй рӕстӕг нӕ адтӕй, нӕ? Мӕнкъӕй адтӕй рӕстӕг ма. Ехуат ма дзорун, нӕ бон куд адтӕй, хеуотӕ исаразтан нӕ режиссери Фӕрчы. Фӕрчы. Уобӕл ма дӕр рафӕрсуйнаг адтӕн фӕрраздӕр дӕ. Ирон театри дӕр архайис, Дигорон театри дӕр. Куд дин ӕнтӕсуй? Е дӕхе куд загътай раздӕр, ба мӕ фӕндадтӕй дигорон ӕвзаг базонун. Фулдӕр уой туххӕй ӕрбацудтӕ Дигорон театрмӕ, цӕмӕй ӕвзаг базонай, ӕви цӕмӕй уоми дӕр уоми дӕр архайай? Ма ме мбали хӕццӕ хеуотӕ дзурдтан, мӕн зӕгъӕн хеуотӕ хеуой фӕдбӕл фӕндуй бацӕун, цӕмӕй ӕртӕ гъуддаги еухаттӕн исаразон, цӕмӕй профессия ма фендӕуон, цӕмӕй чи куст кӕнун мӕ фӕндуй, хе чи куст кӕнун, стӕй ма никкидӕр материалон уавӕртӕй мӕ бон дӕр Цӕмӕн мӕм си ӕрбахауа. Йотӕ зӕгъдзӕнӕн. Ма Уый сӕйрагдӕр. Хъӕбӕр дзӕбӕх сын уайуй. Ма ма Дигоронау. Ма мӕ бон кудӕй хеуотӕ косун. Дигорон театри коллектив дзӕбӕхӕй, берӕ кӕрӕдзей уарзунцӕ. Ӕз устур боз дӕн ма хеуоти коллективмӕ коллективмӕ ке рбахаудтӕн. Ма еугурӕй еумӕйаг Еумӕйагӕй цӕун Ӕма косун зӕрдиагӕй. Цӕун федӕнмӕ. Растӕй загътон. Хъӕбӕр растӕй загътай. Еунӕг ду нӕ дӕ Дигорон театри ма Худоти Марине дӕр зонун, е дӕр нӕ зудта ма ӕнӕуӕгӕй сахур кодта. Ӕз ма еутӕ дӕр зӕгъдзӕнӕн, ма Дигорон театрмӕ ку рбацудтӕн, уӕд ирон ӕвзаг никки хуӕздӕр базудтон. Никки хуӕздӕр, не? Уӕхӕн, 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 уӕхӕн дессаги хабар дӕр ма се рцудӕй. Ма Заурбек, нӕ Иристони цӕрӕгтӕ, иристойнаг режиссер дӕ, фал ӕй куд зонун, уотемӕй Дигорон театр арӕх косуй фӕсарӕйнаг режиссерти хӕццӕ. Ӕрӕги дӕр адтӕй уоми спектакль Алан Маратрана, кӕд нечи хӕлӕмулӕ кӕнуд. Сумах куд актертӕ, Залина, зӕгъай, Цӕхуӕн режиссери хӕццӕ ӕнцондӕр косӕн? Ӕвзаг еу ке хӕццӕ ӕви фӕсарӕйнаг? Раст зӕгъгӕй, ӕвзаг ка зонуй, уой хӕццӕ ӕнцондӕр косӕн ӕй, фалӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алли актерӕн дӕр гъӕуй куд фулдӕр ӕндӕр режиссертӕ уа. Уотӕ алли режиссермӕ дӕр ӕхе ес косунмӕ. Ӕхе цӕстингас. Ӕхе цӕстингаси, гъома мах ба Уӕрайрӕзтӕн гъома пайдайӕн аллихузи режиссерти хӕццӕ косун. Генур Заур, зӕгъай, очи режиссертӕ ку рбацӕунцӕ театрмӕ, нӕ, фӕсарӕйнаг. Уӕд фӕууй ма баймӕ кастӕ ма чидӕр зонунджийнӕдтӕ дӕхемӕ рбайстай. Ӕз? О. Казбек. А, Казбек. Хатирӕ мин фӕууд. О, ӕз афтӕ зӕгъын нӕй, мӕ ӕз дӕн уже мӕнӕ режиссер, уже куыд режиссер сырӕзтӕн, уже мӕнӕ цӕттӕ режиссер. Ӕз кӕддӕриддӕр кӕнын ахуыр. Мӕнмӕ гӕсгӕ ёсыдзинад хорз у, мӕ адӕймаг хъуамӕ ахуыр кӕна фыццаджыдӕр. Кӕса дӕуӕй хистӕртӕ, хистӕр режиссертӕ куыд кусынц, уыдон манерӕтӕ, уыдоны цыдӕр хъуыдытӕ, дӕхи хъуыдытимӕ бар ӕмӕ уый у цард цӕуы мӕ алкӕмӕй дӕр ис цыдӕр хорздзинад райсын. Мӕнӕ Марат Рачи уыди француз ам, французаг режиссер. Уымӕ дӕр бирӕ уыдис хорз миниуджытӕ, кӕдонӕй ӕз дӕр спайда кодтон мӕхицӕн ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр сахуыр дӕн, кӕмдӕрты ӕвӕццӕгӕн йемӕ, куыд ӕй зонын иронау, йемӕ разы нӕ уыдтӕн цыдӕр хъуыдыты мидӕг. Ну, Алкӕмӕ дӕр ес ӕвӕджи хецӕстингас хумӕтӕги нӕ фӕццӕгъунцӕ. Алан Маратри хӕццӕ ӕз дӕр фембалдтӕн, интервью систон ӕма уотӕ загъта, Дигорон театри актертӕ гъӕуама айдагъ Иристонбӕл гъома айдагъ Иристони сӕ курдиадӕ ма ӕвдесонцӕ, фал гъома иннонцӕ иннетӕ куд гъазунцӕ. Ӕма зӕрдӕмӕ ӕрцудӕн, цӕмӕй син бавдесон иннӕ рауӕнти куд ӕй, зӕгъгӕ. Енур еуӕхӕн зундгонд режиссерти хӕццӕ ку бакосетӕ, уой фӕсте уӕхе медӕгӕ есчи райрӕзт балӕдӕретӕ, ома чидӕр ногдзийнӕдтӕ базудтон. Заур. Мадта. Мадта. Алай Марат райхӕццӕ куст ку адтӕй, уӕд мӕнӕн хъӕбӕр зин адтӕй. Уомӕн ӕма фиццаг нихасӕй, фиццаг дзурдӕй кӕрӕдзей нӕ балӕдӕрдтан мах. Фал уой фӕсте процесс Кусти рӕстӕги, не? Кусти рӕстӕг фулдӕрӕй-фулдӕр ку кодта процесси, улӕнтӕ куд цудӕнцӕ? Цудӕнцӕ. Куд Цудӕнцӕ. Фӕйраст кӕнӕм фал. Фӕхуарз нӕма зонун, фал архайун. Хъӕбӕр хуарз. Тагъд рауайдзӕн никки хуӕздӕр. Ма ма устур роль мин нӕ адтӕй, фал ӕ хӕццӕ дзубандитӕ катӕ адтӕнцӕ, етӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕццудӕнцӕ. Ахургонд режиссерӕй берӕ чидӕртӕ зонуй, зундгонд адӕймаги ахурдзауӕй ма мин мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ чидӕртӕ берӕ чидӕртӕ фӕццудӕй. Фӕццудӕй. Зӕлинӕ, ма та ма дӕ фарста раттон. Арӕх режиссерты рольтӕ куы раттунцӕ, уӕд ӕвӕджи нӕ зонун, зӕгъетӕ, фӕууй ӕви нӕ, роль дӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕццудӕй. Ну, дӕ зӕрдӕй ма нӕ райгон ӕй, дӕ роль нӕ лӕдӕрисӕй, фал дин гъазгӕй. Адтӕй ескӕд Фӕууй уотӕ дӕр, фал режиссерти фӕрци бауарзӕн мах дӕр нӕ сорӕт банинӕй уарзун кӕнуй, ранинӕй игон кӕнун кӕнуй. Ӕвӕджи хумӕтӕги нӕ равзарунцӕ а дӕу ролей, зӕгъгӕ, а ба дӕу ролей. Етӕ махӕй хуӕздӕр фӕууинунцӕ, фӕрсӕй куд фӕззӕгъунцӕ. Ка кӕми бафедаудзӕнӕ? О, ма фӕййархайӕн кедӕр залда рольтӕбӕл нӕма фӕххилайӕн, уой туххӕн нӕма минкъий къуарӕн, ма некӕд нин фӕууй уотӕ, аше гъӕуй, аше нӕ гъӕуй, уӕхӕн бартӕ нин нуртӕккӕ вӕзӕ нӕййес. Фал нӕмӕ нур ба ачи анз ӕрбацудӕй ӕригон фӕсевӕд дӕр. Лариса Бесаловна архайуй, цӕмӕй нӕ исонбонмӕ театри рӕза, ма нӕмӕ ӕригон адӕм дӕр ес, ма архайӕн, адӕм нӕмӕ цӕуӕнтӕ, ӕндӕр ба мах дӕр адӕмӕн косӕн. Ана театрдзаутӕй театрӕн уон нӕййес. Арӕх актерти фӕффӕрсун, мӕмӕ гӕсгӕ ич фарста, мин нӕуӕг нӕ уодзӕнӕй, театрмӕ цӕуй мӕнкъӕй адӕн, актертӕ архайунцӕ, косунцӕ, адӕм ба нӕ цӕунцӕ. Нӕ зӕгъдзӕнӕ, ма сӕ нӕ фӕндуй, фал ӕвӕджи фадӕттӕ, ӕвӕджи нӕ рауайуй. Сумах ечи фарстабӕл ци гъуди кӕнтӕ? Ӕвӕджи Зӕрдӕбон иронау дзорун кӕддин зинӕй уод. О, мадта. Хеуотӕ зин мин нӕ фалӕн. Иронау дзору, куд дин ӕнцондӕр уотӕ? Хуарз. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ цас хуыздӕр спектакльтӕ уой, ӕвӕццӕгӕн, алцӕмӕн дӕр йӕ бындур уый у, ӕмӕ цас хуыздӕр спектакль сӕвӕрай, уас ын фылдӕр гӕнӕнтӕ ис ӕмӕ йӕм ӕрбацӕуой кӕсынмӕ зрительтӕ, уӕд ӕй фехъусдзысты, уӕд ын йӕ кой фӕнда дӕ нӕ дӕ фӕнда хорзы кой кӕм кӕмдӕриддӕр куы ракӕнай, уӕд хорзы кой ӕдзухдӕр айхъуысы. Мӕн ӕвзӕр кой куыд айхъуысы, хорзы кой дӕр афтӕ хъуысы. Мӕ фехъусдзысты йӕ ӕмӕ хорз хуызӕн спектакль куы уа, уӕд ӕм цӕудзысты. Ӕмӕ мах дӕр уымӕ бӕллӕм, ӕмӕ мах дӕр нӕхи афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, ма нӕхи маргӕ кӕнӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ продукттӕ, нӕ аивады продукттӕ дзӕбӕх уой, ӕмӕ нын фадӕттӕ дӕттынц, кӕй йӕ зӕгъын хъӕуы, уый Лариса Бисаловна фӕсивӕд исы, мӕнӕ мах дӕр Казикимӕ куы рбацыдыстӕм, уӕд ӕрыгон лӕппутӕ уыдыстӕм, ӕмӕ фадат нын радтой Дыгурон театры бакусынмӕ. Баубалӕууӕндтӕнцӕ? О, зӕрдӕ ныл бавӕрдтой ӕмӕ Лариса Бисаловнайӕн стыр бузныг, ӕдзухдӕр фӕсивӕдмӕ йӕ зӕрдӕ ӕрдары. Ӕмӕ ныр дӕр абоны бон Дыгурон театрмӕ цӕуынц фӕсивӕд ӕмӕ йӕ кой цӕуы. Мӕ мӕн бафӕрсынц, куыд бацыдтӕ, раттынц мӕм фарста, куыд бацыдтӕ, зӕгъгӕ. Мӕ зӕгъын, афтӕ ӕрбацыдтӕн. Мӕ ӕвзагимӕ та мӕ зон ӕнцон мӕхӕдӕг куыд ӕнхъӕлдтӕн, афтӕ ӕнцон нӕу, фӕлӕ уӕддӕр архайын Куыд бафӕндауд рауайдзӕн? Куыд бафӕндауд рауайдзӕн, иу уӕлдайдӕр дзы афтиддӕр райдайын дзы хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цас фылдӕр бакусӕм ӕмӕ цас фылдӕр зӕрдӕ рухсӕй ӕмӕ зӕрдӕргъӕвдӕй кусӕм, уас фылдӕр нӕ спектакльтӕ дӕр хуыздӕр уыдзысты. Цас фылдӕр дзы нӕ зӕрдӕйы тухӕн, нӕ удтӕ дзы цас фылдӕр сӕвӕрӕм, уас фылдӕр цӕудзӕнис адӕмы багъардзӕй фылдӕр. Мӕнӕ ӕртӕккӕ дӕр мӕм фыстой тынг Цы зӕрдӕмӕ нӕ зонын, мӕ зӕрдӕ дӕр мӕ нӕ сайдтой, мӕ дам, фӕлӕ дам фӕзыди нӕ зӕрдӕмӕ бирӕ цыдӕртӕ, мӕ дам, ма уӕм ноджыдӕр бацыдысты мӕ нӕ фарстой, иннӕ спектакльтӕ дам цавӕр уыдзӕнис. Уымӕй хцондӕр актерӕн чи Казбек, ду уотӕ загътай, ӕма ачи спектакль дӕ фӕндуй, цӕмӕй равдесайтӕ гъӕути дӕр, нӕ? Хе нур мӕнӕн ӕма гъӕутӕй ачи изӕр ка кӕсуй, уонӕн зӕрдӕхӕй байвӕрӕн ӕма спектакль фӕййиндзӕнцӕ сӕ гъӕути. О, нӕ хъуыды уыди фыццаг, фыццаг куы ныхас кодтам Лариса Бесаловнаимӕ, уӕд фыццаджыдӕр нӕ хъуыды уыди ёмӕ выездной спектакль саразӕм, цӕмӕй нӕ бон уа, цӕмӕй хъӕуты чи цӕры, кӕй бон нӕу ирон театрмӕ ӕрбацӕуын, уыдонӕн ӕй фенын кӕнын нӕ куыст, зӕгъгӕ, афтӕ. Ма ӕртӕ хатты равдыстам Дыгурон театры сценӕйыл Дзӕуджыхъӕумӕ. Такой уыдзӕни выезд, такой план кӕнӕм. Ласдзыстӕм спектакль. Уыдзӕнӕй, нӕ? Гастрольти ба фӕццотӕ ӕндӕр горӕттӕм, Уӕрӕсей кенӕ фӕсарӕнтӕмӕ? Тынг нӕ фӕнды, нӕ зӕрдӕ дарӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цас хуыздӕр вӕрӕм спектакльтӕ, алцы ӕвӕццӕгӕн нӕхицӕй аразгӕ у. Фарон уыдис гастрольтӕ, фарон уыди ӕвӕццӕгӕн нӕ. Ссыдысты ирон театр, дыгурон. Уый дӕр ирон у. И не схаламула, конечно. Дыгурон театры коллективы ссыдысты Валерия Бесалович фӕхуыдта. Мӕ уым спектакльтӕ равдыстой мӕ ӕнтыстджынӕй ацыдысты. Ма ноджыдӕр нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ нын кӕд фидӕны ноджыдӕр уаид спектакльтӕ мӕнӕ кӕд ноджыдӕр фӕхониккой. Нӕ зӕрдӕ дарджынӕн. Зӕлинӕ, уотӕ фӕццӕгъунцӕ театрӕн дӕ цард каснивонд кӕнай, театрӕн дӕр ничибал фӕйнуй. Дӕуӕн дӕр уотӕ ey. Ӕвӕджи театрӕн дӕр фулдӕр нечи уарзис, не? Цӕмӕннӕ? Ну, ӕнгъезуй зӕгъун, рӕстӕг нин нӕ фӕууй уотӕ хӕдзарӕмӕ, гъӕутӕмӕ уайун, нӕ мамитӕ, нӕ папитӕмӕ дзӕхӕрай ракосунмӕ. Фал уӕддӕр ес нин куд фӕззӕгъунцӕ, хӕдзарӕмӕ ку рбацӕуӕн, хӕдзари дӕр ма косгӕ фӕккӕнӕн. Кӕми ахур кӕнун гъӕуй текститӕ, кӕми куд ма Раст фӕззӕгъунцӕ. Алкӕддӕр мӕмӕ актерти кусти тӕккӕ зиндӕр хе кастӕй. Мӕнӕ дин агъазиау текст равардтонцӕ, ӕма гъӕуама сахур кӕнай, ӕма ма фӕрӕдуйай. Ӕви ку фӕрӕдуйай, то дӕхецӕй еститӕ Дӕ зӕрдӕбӕл ку бамбӕла, уӕдта хъӕбӕр ку фӕндӕуа, хеуӕттӕрӕй нӕбал байронх уодзӕнӕ. Уотӕ ба фӕууй, ӕма кӕддӕр чидӕр роль рагъазтай, ӕма ма нур дӕр гъуди кӕнис. Радӕ фӕрцӕ фӕддӕйгъал кӕнун. Ес, ес, уӕхӕн. Мӕнӕ ма нӕ дипломи куст ке вардтан Роза Исоновна Бекойти нин ниввардта. Ма ибӕл куд фӕззӕгъунцӕ, нӕ фиццаг куст адтӕй. Ма тӕккӕ абони дӕр нин ку зӕгъонцӕ изӕрӕй рагъазетӕ хеуӕт. Рагъазинайтӕ? Ӕнӕ кустӕй рагъазинан. Ма берӕ уӕхӕн спектакльтӕ нӕмӕ ес. Алли актерӕн дӕр ес уарзон сорӕт, уарзон роль. Заур, цхонӕй дӕуӕн дӕ уарзон Дигорон театри? Махӕн зону, уже не дӕбӕл хӕлхъой дӕн. Чи фӕнди театри дӕр. Ӕз уын ӕй нӕ зӕгъдзынӕн. Нӕ зӕгъдзӕнӕ? Ис мын, ис, мӕ зӕрдӕ цӕмӕ бӕллын. На агъомӕ ке рагъазтай? Ӕви дӕ ке фӕндуй рагъазун? Кӕй мӕ фӕнды, уый. Стӕй кӕй рахъазыдтӕн. Уый дӕр нӕ зӕгъдзӕн. Уый зӕгъдзынӕн, цӕуыннӕ. Зӕгъдзынӕн, нӕ ӕрбацӕут кӕсынмӕ дӕр. Мӕнӕн цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Спектакль хуыйны «Сон в летнюю ночь» уырыссагауӕй зӕгъдзынӕн. Шекспиры пьесӕ у мӕ Ирмӕнӕ Казбекимӕ дӕр иумӕ бакуыстам. Мӕ куыст куы фӕци, уӕд ахӕм ныхас дӕр ма мын уыдис. Ӕз зӕгъын ӕй куы зыдтаин, ахӕм дзӕбӕх нын рауайдзӕни, уӕд зӕгъын ыл ноджы хуыздӕр куыстаин. Мӕ мӕ уый Уый уал нырма уал бирӕ рольтӕ нӕ хъазын, нӕ хъазын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ мӕ зӕрдӕ дарын, мӕ фидӕны ноджы фылдӕр уыдзысты ӕмӕ ма ноджы фылдӕр бауарздзынӕн мӕ сурӕттӕй. Казбек, идарддӕр дӕм бадзырди, чи цӕхуӕн спектакльтӕ ма дӕ фӕндуй ниввӕрун федӕни? Ну, йе рныхас цӕуы дарддӕр Дыгурон театры Шекспир, Виндзорские проказницы, зӕгъгӕ, ахӕм пьесӕ, комеди. Ног аз фӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, райдайдзыстӕм ууыл архайын, уыцы пьесӕйыл кусын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, театралон сезоны кӕронмӕ ӕвдыст ӕрцӕудзӕни. Цӕттӕ уодзӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕ фӕнды мӕ именно ацы куыстыл афтӕ саразын, цӕмӕй нӕ бон уа искуыдӕм аласын. Афтид хъӕутӕм нӕ, Ирыстоны мидӕг нӕ, фестивальтӕм иуыл архайдзыстӕм. Уымӕн ӕмӕ театр, афтид дыгурон театр, уӕлдай нӕу цавӕрфӕндӕр театр. Театр ӕрмӕстдӕр уыцы адӕмӕн нӕу, чи йӕм цӕуы. Театр хъуамӕ зоной фӕсарӕнты дӕр, ӕндӕр бынӕтты. Ахӕм курдиат сурӕт мӕм ис или адӕммӕ курдиат, цӕмӕй дыгурон театрмӕ афтид дыгурон адӕм нӕ, фӕлӕ уырыссӕгтӕ дӕр, мӕнӕ Ирыстон чи цӕры, нӕ, цӕмӕй уыдон цӕуой, уымӕн ӕмӕ, куыд фӕзӕгъынц, у искусства нет языка. Да, раст. Нӕ артисты куыст, цӕмӕй уыдон тӕрхон кӕной, цӕмӕй уыдон тыххӕй кусӕм. Хъуамӕ дыгурон ӕвзаг махӕн ма уа. Уырыссаг, уырыссаг ныхасӕй зӕгъдзынӕн, хъуамӕ нын барьер ма уа. Барьер. Хъуамӕ кӕрӕдзимӕ цӕуынмӕ кӕрӕдзи хъуамӕ уынӕм, кӕрӕдзийыл хъуамӕ цин кӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ фестивальтӕ кенӕ исчеристӕ ку фӕууй, уӕд ку фӕлласетӕ спектакльтӕ, уӕд арӕх фӕффӕрсунцӕ, ма уӕлӕдӕрдтӕнцӕ. Ма гьенур жюри ка фӕббадуй, уони уе взаг нӕ фӕгъгъӕуй, уони фӕгъгъӕуй куд ӕрагъазтайтӕ, уӕ сорӕт куд бавдистайтӕ ӕма си куд ӕрцардайтӕ. Уомӕ гӕсгӕ ба раст зӕгъетӕ, у искусств нет преград, на? Нет, нет языка. Нет языка и барьеров. И барьеров. Уонӕй кӕд нӕ зонунцӕ адӕм, уӕд нӕмӕ ес тӕлмац кӕнунцӕ спектакль куд гъазгӕ цӕуй, уотӕ нӕмӕ тӕлмацгонд цӕуй ечи рӕстӕг ма нӕййес ӕнӕбалӕдӕрӕн дӕр. Арфӕ кӕнун, ке нӕмӕ рбацудайтӕ ачи изӕр спектакль фӕцӕй, ма хеуӕй хуӕдфӕсте нӕмӕ рбацудайтӕ. Уӕ къохи ма берӕнтӕ счинӕдтӕ бафтуйӕд, чи роль, чи сорӕттӕ фӕндуй, ин куд бантӕсонцӕ. Казбек, дӕуӕн дӕр дӕ зӕрди чи ес, етӕ дин куд рауайонцӕ. Арфӕ кӕнун. Бузныг, бузныг, кӕнун. На телевизор ма кастӕй, уони зӕрдитӕбӕл байлӕуун кӕнун на студий уазгутӕ адтӕнцӕ режиссер Джелети Казбек ӕма Дигорон драмон театри актертӕ Тохъати Заурбек ӕма Хадати Залина. Нур ба реклама.